Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Profir fformwlau onglau bach. Fel welon ni o'r fideo blaenorol, ar gyfer onglau bach, ac os yw theta wedi fesur mewn radiannau, a wedwn ni'n llai na 0.3, bydd sin theta tua theta, maint theta, tan theta tua theta, a cos theta tua 1 minus 1 hanner theta wedi sgwario. Ond mae angen profi'r canlyniadau yma. Felly, gan ddechrau gyda cylch radiws 1, canol y tardd, ongl lem yn y canol, llai na 4/2 iridian neu 90 gradd. Mae triongl wedyn wedi ffurfio gan y tardd y pwynt 1, 0, a pwynt P, cos theta, sin theta, sydd ar cylchedd y cylch, fel sydd wedi cael ei ddangos yn y diagram. Felly bydd gyda ni nawr arwynebedd y triongl yma, sydd wedi lliwio'n las, neu porffor, yn llai na arwynebedd y sector O i A i P. A arwynebedd y triongl gan bod yr ochrau yn 1, y radiws yn 1, a mae'r radiannau yw'n onglau ni. Arwynebedd triongl yn hanner a B sin yr ongl rhwngddyn nhw. Felly hanner 1 llosi 1 llosi sin theta. Yn llai na arwynebedd y sector yw hanner r sgwar theta, so hanner llosi 1 disgwyrio llosi theta. Felly, mae gyda ni yma hanner sin theta yn llai na hanner theta, a ni'n gallu canslo dy hanner gan bod e'n positif, felly sin theta yn llai na theta. Hefyd, os ychwanegwn ni dangiad i'r cylch yn A, dyma ni, tangiad i'r cylch yn A tu yw'r croesdoriad, y pwynt lle mae'r tangiad yma yn croesdori'r linell OP, bydd y pwynt T wedyn yn 1 ar draws a tan theta i fyny. Triongl ongl sgwad yn i fyna, gyferbyn yn mynd i fod yn tan theta. Gyferbyn dros agos yn tan theta, agos yn 1. Felly 1 tan theta yw cyfesurynau y pwynt T. Ac yma mae arwynebedd y sector O i A i P nawr yn llai na arwynebedd y triongl O i A i T. A arwynebedd y triongl, mae hanner yr sgwar theta gyda ni ar gyfer y sector, a arwynebedd y triongl, mae triongl ongl sgwad yn ni, felly hanner sail llosi uchder. Sail yn 1, uchder yn tan. Felly, ni'n gallu canslo dy'r hanner eto, a mae theta yn llai na tan theta. Felly, cyfuno'r ddau yma, i ni'n gallu gweld os dyw theta yn ongl lem, sydd wedi fesur mewn radiannau, bod sin theta yn llai na theta, sy'n llai na tan theta. Felly, ni'n gwybod bod tan theta yn haflu sin theta dros cos theta, felly gallwn ni ail ysgrifennu'r anhyfaledd yma, trwy ddweud bod sin theta yn llai na theta, yn llai na sin theta dros cos theta. Rhannu dy sin theta, a bydd 1 gyda ni ar y chwith. Sin theta yn mynd i fod yn positif, gan bod e'n lem, felly ni'n gallu rannu a ddim newid yr anhyfaledd. Felly 1 yn llai na theta dros sin theta, a mae'r sin theta yn canslo yma, felly 1 dros cos theta. Felly mae'r anhyfaledd yma gyda ni. Mae gwerth theta dros sin theta rhwng 1 ac 1 dros cos theta ar gyfer unrhyw ongl lem theta. Felly, os nawn ni leihau theta tuag at 0, bydd gwerth 1 dros cos theta, bydd cos theta mynd tuag at 1, cos 0 mynd yn 1, a bydd 1 dros 1 yn mynd yn agosach at 1. Felly mae gyda ni 1 yn llai na theta dros sin theta yn llai na 1. Felly wrth i theta leihau tuag at 0, bydd gwerth theta dros sin theta
sydd rhwng 1 ac 1 dros cos theta yn mynd yn agosach at 1 hefyd. Felly mae nawr gyda ni, os yw theta yn agos i 0, bydd theta dros sin theta tua 1. Felly ni ail drefnu hwnna i ddweud bod theta tua sin theta, dim ond bod theta yn fach ac mewn radiannau. Hefyd, os nawn ni rannu dy tan theta, mae sin theta dros tan, mae tan theta yn mynd i fod yn positif, felly ni'n gallu rannu gyda fe heb newid yn anhyfaledd. Felly sin theta dros tan theta yn llai na theta dros tan theta yn llai na 1. A mae tan theta yn haflu sin dros cos. Felly ail drefnu hwnna a ni'n cael bod sin theta dros tan theta wedyn yn haflu cos theta. Felly yn lle yn sin dros tan ni, mae cos theta gyda ni yn llai na theta dros tan theta yn llai na 1. A eto, os bydd ni'n lleihau theta tuag at 0, bydd gwerth cos theta mynd tuag at 1. Felly mae theta dros tan theta sy'n rhwng 1 a cos theta yn mynd tuag at 1 hefyd. Felly os yw theta yn agos i 0, bydd theta dros tan theta tua 1. A allwn ni llosi gyda tan theta, gawn ni bod theta tua tan theta, dim ond bod theta yn fach ac mewn radiannau. Am beth am y cos? Gan ddefnyddio'r ffaith bod mae cos sgwar plus sin sgwar yn haflu 1, felly mae cos sgwar yn 1 minus sin sgwar, a dim ond bod theta rhwng minus pi dros 2 a pi dros 2, gallwn ni gymeryd yr ail isradd positif. Yn y sefyllfa ni, mae theta yn ongl lem. Felly, gan gofio os yw theta yn agos i 0, bydd sin theta tua theta, felly newid yr sin sgwar theta i theta wedi sgwario, felly mae cos theta nawr tua 1 minus theta di sgwario. Mae ehangiad binomial yn rhoi i ni, felly os i ni angen ehangu'r bracet yma, os dodwn ni 1 plus z a ni angen hwnna i'r pŵer hanner, cymeryd y term cynta yn yr ehangiad binomial, gawn ni 1, yr ail derm yw n lluosi z, felly hanner z, a wedyn gan bod z yn fach, sy'n angen fwy o dermau yn ni, felly just cymeryd y ddwy derm cynta. Gan bod gyda ni z yn minus theta di sgwario, mae 1 minus theta di sgwario tua 1 plus y hanner minus theta di sgwario, sef 1 minus theta di sgwario. Felly, mae gyda ni nawr y ddau sefyllfa n yn rhoi i ni bod cos theta tua 1 minus hanner theta di sgwario. Dim ond bod theta yn fach ac yn mewn radiannau. Felly dyna'r 3 reol wedi profi.